Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Heɓa laawol ka njuloraa ɗo, hara a tampataa haa hiɗa waawi kadi. Cellal maa ngal e duuɓi maa ɗin no newna, yaa yahu waɗa ɗen golle ɗon. Ka heɓataa dala guluuji 5 lewru ndun, inna ɓay mi hewtii ɗo, mi alaa e waɗde, mi accii ɗon. Ɗun ka ganndal tun, ka ganndal diina tun ɗun wi'etee. Haray ko en wattan fondo moƴƴi. Jooni non ko honno ganndal ngal heɓorta? Ɓay hino ngal ɓural ɗoo, pellet. Gannde luttuɗe ɗen fof no dagii. Yen hatonjini e janngugol kala ko tawata banu Aadama no hatonjini e muɗum. Sabuna kala ko a jannganaali, haaju ma yani e ɗun ɗon, a sooday coggu majjere ma nden. A sooday ko majjuɗaa ɗon kon, a ittay coggu mum. Tuma yiɗaa anndude ɗun ɗon woo, si Alla jaɓi on huuwondiray. Miɗo heewi fillaade ko mi, fewndo ko mi atti soodugol, ko Mazdawal mi atti soodude. Ɓe nano ngal neene Madina. Kay ko tawi ngal nawyi. E mi soodi ngal, mi waawi doginde, mi annda hay huunde ko woni e oto, hay fus. Ñande goo, faariji ɗin e tableau fof acci huɓɓude. Tawi employé gooto huɓɓata. Ye, oto an on boni. Mi ƴetti ngal, bimbi mi naɓi ka e garage ɗon, pakistaneejo no jogii garage, hara to Nasri. Awa, o ndaari, mi inni ko tableau on, ampuji ɗin, tableau on fof, clignotanji ɗin fof alaa e huɓɓude. Mi anndaa ko waɗi oto an on. O tawi oo ɗoo, mo anndaa hay huunde ni. So Alla jaɓi en huuwondiray. Majjere ma nden hannde, a yoɓay ko satti. O inni, "Ee, ɗun ɗoo welaa fii, ɗun ɗoo jooni, ɗun gasataa e heñaare." Tawi no ko fusible hun, ko fusible hun jaka, ko fusible hun sumi. Wonno kun original kun sumiino, ɓe o ƴetti, goɗɗo no, mo mi soodi e juuɗe mun on, o ƴetti fiilu hun, o tokkindiri nder ton. Kun fiilu non taƴi, sumi, tawi pon on iwi hannde kadi. Ni tigi alaa ka feƴƴira. Kono jooni fii yo ñaaman, so watti ɗun ɗon nde wootere tun, mi gasa mi yoɓataa buy. O inni, "Hee, ɗun ɗoo no satti, ɗun ɗoo, mbe yaha aroya kiikiiɗe." Min ni, "Awa, ko jelu?" O inni mi ko 150 riyal. 150 riyal. O inni, "Hii," o inni, "Sinaa non, sinaa ƴetto to naɓa." Min ni, "Awa gasi. Jooni kono yawon nan tun. Mi e Fana mi hetta." O inni, "Awa, e Fana aɗa waawi hettude." Min aɗa jogii yaagol ka université, on tuma mi rewtoyay ɗo. O inni, "Awa." Min miɗo mi yehi, mi naati ɗon soodugol e butiki ɗon soodugol ko mi yara, mi ittira kooƴe. O yeƴƴiti mi, mo yeƴƴito, o yeƴƴiti, o haynaaki lan tun, o ari, o utti baafal ngal, o waali ni. Ɓay mi non, o ɗum anndi ke min kadi mi dogoyto, mi ari mi tartoro e ngasa ngo to, mi ari mi kadi lan ndaarude ko on ɗon e gerte. Imo jogii fusible hun. O itti kuma, o reppi kuma. Jaka ko koyngal an nanal ngal ka ɓaaroto ɗon ka baafal, ko ɗon boîte on woni. On tuma ti o waɗi ni, tak, tak, tun, ɗun on huɓɓi. On tuma ti o sorti, o ari o tawi miɗo dari on. "Ey senda, ey waagi funa. Ko ɗun daranɗaa ɗoo?" Ene nano na e fuy. O inni, "Hee, wonaa ɗee golle ɗoo wonɗaa yoɓude. Ko duuɓi 7 ko mi janngi kon, haa mi waawa anndugol ko honto ella on woni, ko ɗun wonɗaa yoɓude." Min ni ɗun ɗoo mi jaɓi, mi jaɓi, na ella. Kono non min kadi ɗun ɗoo, mi anndi goɗɗo ñaamataa lan fii ɗun ɗoo hannde kadi, mi heɓi ganndal ɗoo. E haray gannde hiɗen hatonjini e gannde nafooje ɗen fuu. Sabuna kala ka tawata en hatonjinii e muuɗum, tawi waawuɗo ɗum alaa ɗon, en sonjoto. Gannde ɗen hannde no yaaji. No yaada. Waawaa diina maa kan, ganndal diina kan. Hino Cheikh Ibrahima en ɗoo, ɓe hunjii Qur'aana bi riwaayaatihi. Ɓe waawi français on, ɓe waawi kadi administration, ɓe waawi hay karaté. Tabihu. Rajulu khatir. Wonɓe wiide, ɓe waawi hay karaté, ɓe bugoto koyngal moƴƴi. Idan on tii no waawi, waawa informatique, waawa hay pilote de avion. Tawa kadi ko a karamokoojo ka diina. No woodi ɓe sukaaɓe mi janngudunoo, ɓe première année e deuxième année min janngidi, non duuɓi 2. Tawi on tumaati, 11 septembre waɗaali. Ɓe ƴetta, ɓe naɓa e nder Amérique, ka Boeing, société Boeing, ka siège maɓɓe, ka ɓe moƴƴinta avion je ɗen ɗon. Moƴƴingol e moƴƴintinnugol, tawi ko ɗum ɓe janngata. Ko men wonduno ko sukaaɓe tato. Ko men wonduno, wallahi, hay juulugol ɓe juulataano few. Ɓe juulataano. Men wonayno ko e fana, e kuruji ɗi gasata. Si fana heewi, ɓe huɓɓude, men yaade ka juulirde, kamɓe huɓɓude, woto jom ɓe hoota ka saare. Mi lanto min, "Sallayta zuhr?" "Wallahi ma sallaytu." "Wallahi, akhi, khalli walli, khalli walli." Ɓay ɓe yahii ton, ko ton ɓe tawi jaka lislaamu ko kaŋŋe. Ɓe windanayno lan, ɓe noddammi. Ɓe wi'i, "Wallahi, ya Muhammad, wallahi, al islam huwa al kanz, al islam huwa kullu shay." Ko ton ɓe hunji Sahih Bukhari e Sahih Muslim, ɓe windanayno lan, ɓe watti waɗde conférence ji. Kadi ka ɓe wi'a janngugol kon, ɓe yaltata e nder 10 premiers ɓen. Kono aduna on fof fotti ɗon, ka ɓe haray leydi ɓe no jogii ton représentant. Tawi hiɓe kelɗiɗa, hiɓe kelɗiɗa. Lima la, ko fii honɗum? Alaa ko hatta. Ɓe wonɓe jannguɓe haa moƴƴini, e honno wiyetee Airbus A380. Ɓe jannguɓe haa moƴƴini ɗum, moƴƴinɓe internet, ɓe kadi nande ma hakkille maɓɓe ɗen ko laakara itta. Ɓe wakkili. Goɗɗo naata e laboratoire, jooɗoo leereeji, leere 15, 20, no jooɗi ɗon, no yurnoo, no ɗaɓɓita. An a wakkilaaki jonnugol Alla leere gooto fii a faamu diina maa kan. Ɓee ɗoo ko ɗaɓɓude kon fof ko fii tammaaru, no fii aduna on. Naandu man harmi. Kono ko mi faalaa holde jooni, on tawa hiɓe leere 18 dawam maɓɓe, ɓe gollude, ɓe yurnaade, hiɓe ɗaɓɓutude, hiɓe janngude, hiɓe katakatannaade. Ɓe yaltini résultat ka, ɓe yaltini résultat. An goɗɗo fii aduna on tun, o wakkilike e waɗugol leere 18 e nder 24 heures on. An a wakkilaaki fii aduna ma on e fii laakara ma on fof waɗugol leere gooto. Ko on haɗi enen yaare yeeso, ko en ɗaɓɓaali. Mo ɗaɓɓaali o heɓataa, mo janngaali o faamataa. Ɗum ganndal, ɓe wi ganndal naatataa e hunnduko ɗaaniiɗo. Ko haala, ko men ɓii kaari en, haa ko menen woni kaari en, haa menen dow ko ɗum, ko fof ko sama kala. No jeyaa e ko wari ganndal ngal, o naamu naamuyaagal. Yani a tarane maître wona karamokoojo, tawa a jannga, a waɗa e fus. A, si tawi a heɓay geɓal karamokoojo, a yanngaaki. A abbataako ton henduɗaa geɓal maa ngal. No jeyaa e ko sonji en, o teddule ronaaɗe, tawa on tigi mérita, o fodda, foti nde mo lontotoɗaa on, hara ɓuri mo. Ko non ya, foti hara lontiiɗo no ɓuri lontaaɗo on. On no kadi lontoɗo mo hara no ɓuri mo, ɗon hara woni yaari yeeso. Kono ko ɓawre ɓawre woni yaarude. Toujours haray lontaaɗo on no ɓuri lontiiɗo mo on. On non kadi lontoɗo mo on kadi haray sinda on kanko. On ko non woni yaarude haa ñande goo lannay. Haray ko yo wakkilo janngen. Gannde ɗen fow kala ganndal nafoowal. Ko woni janngataake ko ganndal lorroowal. Ko gannde yette so ɓen ɗeya to kaatime ɗen hela helta, ko ɗen tun woni janngataake. Kono ko lutti kon kala ganndal nafoowal. Wakkilo ɗen jannge, kono no jogii awlawiyaat. Jooni non ko honno on tigi janngirta? Ɓay en anndi ɓural ngal ganndal. Anndon ɗoo kala mo janngaali, yawmal qiyaama kadi ɗoo ko ɓaawo wontirta. Ɗoo, si innaama jooni awa, bisimilla, ndaaren, annduɓe ɓen ɓe ardanoo en. Si ko ganndal wona e gollireede, ko saɗɗuɗaa o, si a janngaa wonta e ɓaawo. En anndi 2006, 2007. Ɓay pata patannaama ɗon haa hewta nokku o inna, a, jooni a yo ɗaɓɓe gaynoowo, consensus jo, hara ko fow no fotti e makko. Wi'anoo ka yo ndaare hara ko daneejo maa ko juutuɗo maa ko waɗɗo ni maa ko waɗɗo ni. Ko waɗa hara ko ganndo, faamuɗo, nunɗuɗo, gaynayɗo, mo fow yiɗi. Na ɗum wi'anoo? Idan wakkiloɗen jannge. Jooni non ngal ganndal, fuɗɗoode ka bee no mari fuɗɗoode. Hay si tawii a heɓii duuɓi 50, si fuɗɗiɗaa, si a nanngiri soobee, a ŋattindiri ñiiɗe, wooday ko heɓuɗaa. Eɗen jogii sonnaaɓe goo, wallaahi ɓe ko neendiraaɓe, ɓe heɓii duuɓi 40 e goɗɗum si ɓe fuɗɗii janngude. Kono hannde, ɓe sottini, jooni hiɓe jannginde, ɓe waɗay bayaanaaji, ɓe waajoo. Meɗen anndi ɓe ka men ɗo. 40 e goɗɗo ɓe fuɗɗude janngude en. Kono woodi ko ɓe heɓi. Yo ɓe jannga e Alqur'aana no laaɓi, no selli keñ. Ɓe hadisaaji mun hiɓe hunji. Ɓe mooɓa e sonnaaɓe ɓen, ɓe waajoo ɓe. Ko hakkilaare nde, man jadda wajada. Ko hakkilike tun wooday ko heɓi. Tawi jooni a mena jooni ko ɓikkoy koy, way wakkilo ɓiɓɓe janngira, kono an kadi wakkilu jannga. Wota hersu fii wi'ugol jooni ɓay, awa oɗo jooni ko goreejo ɓiɗɗo am, maa goreejo taaniraawo am, o janngintaa lan. Goreejo ɓiɗɗo maa, goreejo taaniraawo maaɗa jooni si tawii janngoyi médecine haa o waawi, o ari o utti clinique, himo jogii lekkeele, himo waawi, a heɓii nawnaare, wi'aama ko yaa yahu ka on, wallaahi a yahay ka makko. A wi'ataa ɓay ko goreejo ɓiɗɗo am, maa ko goreejo taaniraawo am, mi yahataa ka makko. So a yewti o inni ɓorto tun man a yuppay. Laafu ɗenngal ngal, ɗojje, ɗojje. Foofe moƴƴi, onte hunduko foofo. Aɗa wakkili. Fii diina kan non ko fii honno won non kadi. Alla ɓurni mo e hoore maaɗa, okkori mo gandal ngal. Hayta yaha ƴetta darsu e juuɗe makko. Yahu ƴetta darsu e juuɗe makko. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaaba makko ɓe goo no heccuno mo. Kono Alla ɓe janngi e juuɗe makko. Mawninkinaare nden okkataa gandal. Idan on tigi ko e suɓu karamoko. Laawol ngol a suɓoto karamokoojo gaynayɗo kon ko faalɗaa janngude. Hay si no woodi fannuji goɗɗi o gaynata, kono on fannu si mo gayna, ƴettuɗo ɗum e juuɗe makko. No moƴƴi, ndaara ka jikku e ka gollitirgol. Ko Imam Malik ko maaki kon, "Inna hadha al-ilma diinun. Fanzuru man ta'khudunahu minhu." Ngal gandal ko ngal woni diina kan, ndaare ko juuɗe hombo janngoton. Tawa jannga de e juuɗe wonɗo wo wonɗo, haa yette so ɓen toon. Ti wattanira ko juuɗe homɓe on tigi janngata. Ɗa suɓa karamokoojo on, tawa hara himo janngi fannu ko faalɗa janngude kon, himo accitani, himo wakkili janngingol ma, himo laaɓi reedu. O ta yaw ina nde defte ɗo ko nde ɗo mi ari on jannginan. Rondo majjere ma nden naɓa. Kanko o ndaara ko deftere honde haanɗa fuɗɗorde. Kono mi addi on janngina nde deftere ɗo, si tawi a fewndaaki e nden ɗon, a sonjoto. No jeyaa e ko tampini e jannde ɗen ka duɗe, méthode ji goo, men no men janngirnoo non. Wano hara on tigi ƴettaali defte tosooke ley, maƴa yanoya e Maqamatul Hariri, ma Sittu Shu'ara. Tawa on tigi heɓaali, on tigi janngay, on tigi no mbeeli, no ƴeŋi dow. O waawataa faamude fus. Idan yo on tigi ƴettu piiji ɗin ley, ka bee fannu bee no jogii fuɗɗoodeeji ɗin. Si ko fiqhu, no waɗi defte leyje, ƴettira non seeɗa seeɗa, yaa escalier par escalier, ƴawra non seeɗa seeɗa haa hewtoya dow. Si ko ka lugal arabiya kadi, ɗum kadi hara no woodi. Almuhim, ko mi faala en wiide ɗo, ko yaa suɓo karamokoojo, suɓoɗaa karamokoojo suɓano ma deftere nden, suɓoɗaa waqtu mo tawata oo ɗoo a duumoto e muuɗum. Yani si tawii ko leere, ko 30 minutes wata hettaade, kono on ɗon 30 minutes, fayda ñande woo ɗa waawi mo hettaade, no ɓuri a hettagol leere 3 e ñallal, woni kadi fayda jonte ɗiɗi fof hara hettaaki. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, si tawii no o waɗii goɗɗum, o duumotono e muuɗum. Si Nelaaɗo, kanko e mbowka makko kan, si o fuɗɗike goɗɗum, o duumoto e mum. Yo on tigi duumo seeɗa seeɗa, ñande wo ñande, wallahi ko buy. Ñande wo ñande, si tawii ko aaya gooto wawɗaa hunjaade. Ñande wo ñande, aaya gooto. Tawa a sowaali, a mankaali. Si naa hara a nawnu, maa hara ko tanaa, on ɗon aaya ñande wo ñande a ƴettay mo. Hitaande nden ko balɗe 365 maa 4. E nder hitaande nden a heɓi aayeeje 360. Si yaari ɗon duuɓi 10, haray hunjaaki Alqur'aan. Ko ɓee ɗoo anndi aayeeje ɗen no ɗe fotta, kono haray hunjike Alqur'aan tagriban. Haray a muutike. Idan, yo on tigi suɓo karamokoojo, ɓe suɓano mo deftere nden, o suɓa waqtu, haray mo anndi oo ɗoo si hewtii, wonaa télévision ndaarete, wonaa Real Madrid e Barça, wonaa goɗɗum ko jokkunoowo, o accitay, darsu amen on hewtii, o yaha o jokka, o jannga. O refto. Anndugol importance huunde nde wonɗaa e ɗaɓɓude nden wallete haa ɗaɓɓugol nde ngol hara no hoyan ma. Sa yi jooni, sukaaɓe no imma ɗo ukkoyo ɗo e maaje, naata e batohoy ɗuma, poore. Ko anndugol wonde on tigi si hewtoyi ton haren tanƴina ton ɓuray gaa. sukaaɓe woni yaade toon e liyeeji labaaɗi tiira, tiiro fotooji, jonnana ɓe. Ndaari ka ɓe wuuri. Annda ka o lanni ƴettude ɗon foto on nde wootere, o iwi ɗon hannde kadi. No gasa police na, "He, yimi ɗon, ko on ɗaɓɓata ɗon?" Kono ɓay on tigi no suti wonde haray en nafoore no toon, on tigi wakkiloto, o yanngoto. Si goɗɗo inama yo asu ɗo jooni, e 4 carré. 4 carré, o asa ɗo ko kaaƴe woni ɗo. O asa ɗo meeteraaji 5 profond, luggeendi. O heɓa million 5 dollar. Wallahi, o asay ɗum hara muusendi wurin o annda. Fii honɗum? Himo reeni, ani, ka o gayni ɗon wo haray o serti e yangi. O, si tawi on tigi no waɗi ɗum ka haqqille muɗum, wonde ngal ganndal ɗo, ko ngal ɗo woni fow, ko ngal woni ko ɗaɓɓaa kon, haray tilfere ko heɓata e mun kon, muusataa mo han. On tigi wakkiloo, o ɗaatana karamoko makko. Ko karamoko makko tampinta mo wonde, ɓay wonde hara karamoko makko wonde haray no jogii problèmeji ka ɓeynguure, wonde si ko ɗum rewtinte hoore taalibaaɓe fof ne, a tawi Sonko, mo wiini, he, hannde karamoko en hiɗi ka telihi, kono tertoɗen, terte ma, alaa problème. Ko bee on tigi wakkiloo heɓa sonja fii ganndal ngal, fii yo sonja iwoy, ñande on tigi heɓi ganndal ngal. Kono so on tigi wakkilaaki, sonja on fii ɗaɓɓugol ganndal ngal, o luttiday e sonja, o luttiday e yaweede, o luttiday e tampere ngurndan makko ɗan fow. Ko ɗum ɓe inni, ko yo on tigi wakkilo, yara weeru gooto, sonja e yawre e muuseendi fii ɗaɓɓugol ganndal ngal, on tigi fowtoyoo. So o wii on ɗon no haaɗi, o memataa. Ko e nder ngurndan makko ɗan fow, ñande o yaray kaasi hun ko metti. Ñande o yaray kaasi hun ko metti. Haray ka raɓɓiri ɗon, ko en wakkilo janngen. Ko ganndal ngal woni fow, yen ɗaɓɓira. Ɗii telefonji ɗi wonɗen utilisude ɗoo. O vantade wonɗo wifude ɗoo, ko woɓɓe yangi haa jangi, tampi, tafi, haa aani de hoore muɗum, si yaltini o résultat ɗoo. Konti enen kadi ɗen ñawli, enen kadi ko honɗum wonɗen e waɗande yimɓe ɓen? Mo bee yo miijito, an kadi ko honɗum faalɗaa nafirde nation maa on? Honɗum faalɗaa nafirde musidal maa ngal? Honɗum faalɗaa nafirde kawtal maa ngal? Yimɓe yangi fii maaɗa. Mawɓe maa ɓen yangi fii maaɗa haa jibinaɗaa. Ɓe yangi fii maa, kamɓe e bolondaa maa e kawtal maa, ɓe yangi fii ne'ugol maa haa gollitirɗaa piiji, goɗɗum ko laamu ngun waɗi, goɗɗum ko marɓe ɓen waɗi, goɗɗum ko ɓeeɗaa waɗi, goɗɗum ko ɓeeɗaa waɗi. An kadi, ko honɗum faalɗaa waɗande yimɓe ɓen yo ɓe inno an ɗoo ko Alla e kaarijo, Alla waɗi sabu kaari ɗum ɗoo waɗi? Ƴettu décision inna min kadi, mi wonay karamokoojo, tawa mas'alaaji mettuɗi fii ronkaade ɗin fow hara si mi lanndaama mi jaaboto ɗi. Min kadi mi wonay hunjiiɗo Alqur'aan, jogiiɗo riwaayaaji, jogii ijaaza, jogii sanad, jogii ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Tawa min kadi si hewtii ɗon, wiyete ko kaari, ka kaari yahetee. Tawa mi nafa yimɓe ɓen ɗon. Ƴetta décision ɗum ɗoo, min kadi mi wallitay jamaa on ɗum ɗoo. Min kadi mi wonay mécanicien jo, hara ko mi fowruɗo e muɗum, mi jannga fin ɗum haa mi waawa. Tawa si ko oto ustaas en boni, si ko oto fii da'wa boni, si ko oto almaami ɓen boni, mi wattay. Mi janngay min kadi fii courant on, hara si ñande miɗo waawi ɗum ɗon, hara si courant boni ka juulirde ɗoo, min yahantaa goɗɗo goo. Min mi régilay ɗum ɗon. An kadi on tawa, si innete, no de non kaari, o réglay ɗum ɗoo. Ara régila ɗum ɗon, ñande, e moodi a jaaraama, Allah waɗu barke maaɗa. Kono an hay fus, wonaa ka diina, yani la fil ir wala fil nafir. Hi? Wonaa ka militaire, wonaa ka civil. Hayno ko an alaa ka hittuɗaa. Sinaa ñaamugol tun, ɗaanoo, huuɓa barraada hun, wowla haalaaji njani, et non le pays là, ça va pas. Ɗin si tawi ko sifa ma, pellet haray ko honde, ko enen changeoto taw. Enen wakkiloto. Ɗo anndi musiɗɗo meɗen artuɗo ko neeɓaali, fewndo ɗo himo ƴetta, himo janngina nokkeel ɗiɗi. Ko ɓay himo kelɗi, tawa ɓay o hewtii ka annduɓe fii ganndal ɓen, ɓe ndaari kadi ɓe inni, "Ee, ko ɗiɗo tigi woni ko ɗaɓɓaa ko. Ko ɓee men faalaa." Hay goɗɗo yetto ma ɗo, "Ah, men janngi ɗo, ah, men ronki meɗen jooɗori ni." So ari ka embouteillage, ka fow darii ɗon, ko ɗon hattuɗaa. Haa ɗon haray ko si ko sabuuji ɗin ngoy golli. Kono so a feƴƴoy a yahi haa a acci embouteillage ɗin fof, a feƴƴoy e yeeso to, Tawi a yeƴƴito fayda, a yi'ataa goreejo maa, ɗimmoojo maa. E on domaine ɗon, si tawi hatonjinaama ko bee yiideɗaa, wallahi ɗon hay ɓay ka gollaagoy. Suka meɗen o faatike goy ɗoo, hari ko représentant Banque Mondiale ɗoo. O inni mi, o wi sanne goɗɗo no inna mi janngi, mi heɓaali ko mi golla. O janngaali ko kelɗi. Kanko mo jogii langue ji jowi, ɓaa o gayni janngude. Ɓuri société ji jeɗɗi. Mo ɓe inno heewi windu ɗoo ko faaɗaa men yoɓe kon. Kono men faalaaka fuutoɗaa men. Sukaaɓe, wakkilee janngol. Wakkilee janngen gannde ɗen fow, kono non ko diina kan taho. Diina kan taho. En torike Allah, yo Allah okku en ganndal ɗuuɗungal, waɗangal barki. O waɗa en kadi hara ko gollitirooɓe ko janngi kon. O jaɓana en kadi ko golluɗen kon. Mo yaafoto haray daroɗen wano ɗoo. Wa jazakumullahu khairan. Si tawi faljere waɗi, haray on yaafoto ko immorde amin. Si tawi hawrondiri e sawaaba, haray ko moƴƴere Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.